kesatria yang lain dari kesatria kaum muslimin yang sangat agung pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang telah dibina dan dilatih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang senantiasa bangga dengan keislamannya adalah Julaibib radhiyallahu taala an. Julaibib adalah seorang sahabat yang sangat miskin dan papa. Ia tidak memiliki nasab keturunan, dan Julaibib juga tidak memiliki harta benda yang melimpah ruah. Tetapi dia senantiasa bangga dengan keislamannya. Keimanan telah memenuhi hatinya, sehingga kemudian cahaya yang keluar dari dirinya adalah cahaya keimanan dan keislamannya. Suatu ketika Julaibib datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tersenyum menyambut kedatangan Julaibib. Lalu kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda kepadanya, "Ya Julaibib, aturidu zawaj?" Wahai Julaibib, apakah engkau ingin menikah? Saat itu kemudian Julaibib radhiyallahu taala anhu beliau menjawab, "Ya Rasulullah, man yuzawwijuni wala usratan indi wala mal wala dar wala syai." Wahai Rasulullah, siapakah orang yang rela hendak menikahkan anak perempuannya denganku, karena aku tidak memiliki keluarga, aku tidak memiliki harta, tidak memiliki rumah, dan tidak memiliki apapun juga. Saat itu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Idhhab ila dzalikal bait min buyutil ansar." Wahai Julaibib, pergilah engkau ke sebuah rumah di tepi sana, rumah salah seorang dari kalangan Ansar. Fa aqrighum minnis salam. Ucapkanlah salam dariku, wa qul lahum, dan katakan kepada mereka, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruni atau ya'murukum an tuzawwijuni. Sampaikan ucapan salam dariku kepada mereka, lalu katakan kepada mereka, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kepada kalian untuk menikahkanku. Saat itu kemudian Julaibib pun pergi ke rumah kaum Ansar tersebut. Ia pun mengetuk pintunya. Lalu kemudian keluarlah pemilik rumah, dan tatkala ia melihat seorang Julaibib yang sudah dikenal kefakiran dan kemiskinannya, maka saat itu pula orang Ansar tersebut mengatakan, "Mada turid ya Julaibib?" Apa yang engkau inginkan wahai Julaibib? Julaibib kemudian mengkabarkan apa yang telah disampaikan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepadanya. Orang Ansar tersebut segera bergegas menuju istrinya. Lalu kemudian ia bermusyawarah. Kemudian mereka mengatakan, "Laitahu ghairu Julaibib." Andaikan yang diutus oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menikah dengan putri kita itu bukan Julaibib. La nasab, wala mal, wala dar. Dia tidak memiliki keluarga, tidak memiliki harta, tidak memiliki rumah. Namun kemudian mereka katakan, tapi baiklah, kita tanyakan kepada putri kita. Akhirnya kemudian mereka pun bertanya kepada putri mereka. Lalu kemudian anak perempuan mereka menjawab, "Wahal naruddu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Apakah kita akan menolak utusan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sehingga kemudian pada akhirnya mereka pun menikahkan Julaibib dengan anak perempuannya. Sampai kemudian suatu saat Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau turut andil di dalam sebuah pertempuran, yang juga pertempuran tersebut diikuti oleh Julaibib. Tatkala Allah Subhanahu wa taala menetapkan kemenangan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Ketika usai pertempuran, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda kepada para sahabatnya, "Fahal tafqidun?" Apakah kalian kehilangan seseorang? Lalu kemudian para sahabatnya menjawab, "Nafqidu fulanan wa fulanan wa fulanan." Kami telah kehilangan fulan, fulan dan fulan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian kembali bertanya, "Hal tafqidun?" Apakah kalian masih kehilangan seseorang? Kemudian masing-masing sahabat pun menyebutkan sejumlah nama dari karib kerabatnya. Tapi tak ada seorang pun yang menyebut nama Julaibib.
mengingat Julaibib tidak memiliki karib kerabat yang turut serta di dalam pertempuran tersebut. Lalu kemudian Nabi SAW beliau bersabda, walakinni afqidu Julaibiba, akan tetapi aku kehilangan Julaibib. Fab'athu, maka carilah oleh kalian jenazahnya. Setelah mereka mencari jenazah Julaibib, ternyata Julaibib didapatkan di sebuah area yang cukup jauh dari medan pertempuran. Julaibib telah mati syahid, dan di sekitarnya ada 7 jenazah orang kafir yang telah dibunuh oleh Julaibib. Rasulullah SAW kemudian beliau bersabda, Allahu Akbar, qatalahum thumma qataluh, sungguh Julaibib telah membunuh mereka, lalu mereka membunuh Julaibib. Akhirnya kemudian Nabi SAW beliau langsung memangku Julaibib. Tidak ada yang menjadi pelapis bagi jenazah Julaibib kecuali kedua tangan Rasulullah SAW yang mulia. Lalu kemudian Nabi SAW memerintahkan kepada para sahabat untuk menggali kuburan Julaibib, sedangkan jenazah Julaibib terus berada di atas pangkuan Nabi SAW. Lalu Rasulullah SAW sendiri yang menguburkan jenazah Julaibib. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, lihatlah bagaimana seseorang yang telah bangga dengan keislamannya kemudian dimuliakan oleh Nabi SAW, sehingga kemudian ia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan syahid.